Bene tosanga sobwamo gochaka bono iga goika omwelio amaya yebire bigani otokochaka kurase county ya Kisii asengo kumanya bana nigo ya mateye mokorwa ase kinyorogia mayongo ikegotoka ime wodi ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chache North nigo kegosaba obokonyi bokowakana ebili ya nyagitari yaberege koba omosigo asensemo yabo encho yoko morusia omwanchobo korwa asengendu asenyagitari ya Rescos oyo oberega komenya asengendu yo asegeka kimitinyi ebere korengana nomogaka korwa ase enkeyo Nicolas Yosemo nigo ebili yo yabereke goika emilioni yemo nukta ibere yaberera akongo ase okoko goikirania emerobelio kolende nigo babodi onde bwensi no moyo bukorwa nabo igo okobwa kweneke buna ngotale barasenkeyo nabo igo kobasira murikicho Josephat Amisi na talera chinsemecho nabo igo gotwariganiria orobotiro kobwatia eye mokuru ase kenyorokia mayongo imeye bunge ya Kitutu Chache North nige gosaba bokonyi rigokane biri ya nyagitari na komurusi omwanchobo ase ngendu ye nyagitari ya Rescos yegotoka ase omochiwa Eldoret omobero nyare koba gokobera ase ngende yo emetinyi bere bono nige mongino na rwadi miaka menge rwadi miaka 5 megima bona bayitara gagasira Gasi te yakita di ya Rescos ali toilet na akade mojali kono na vai pi ya chete igoro yere 1.2 million osi okulya matuka mange gabu kono ntubu atikento kumu tubu atina yangende tumu sura mano yo minto yo seri mo gamu minto achande kire matuka mange rwali ya kansa matuka mange Korengana n'abanyakenyoro nigo batebire batemire anene cinjira aho kweneke buna banyare ko bagusangirire kibeseli banyare ko bagukora ebiri yo kurinde gwikira boniga nigo bataranyara ko bagukirania anene ekerengo gikibese kiganeirie omusubati orwarira amatuka amange twamakorera to mujanga litangani tukanda rugatana akaendera ko bweniwe lakini agajaga siti mona akaendera komenya nyagitari mugaka onirio uburemo oni ne bintagwata wone twari gosaba twajire gotema gusangire kibati kiasire igatwasinyirunga nchera kito kumuturanyare gokora mbaga tumurusi igari aso asali mocheri egara tumuikiga iga tomweni asenka yaye asomorembe Nicolas Osiemo oyore omugaka onyagosira nigo atebira nyare ko bagakonia oboremo nabigo nibo anyare to ko bagagutwara kurinde gwikira boniga bese yitira nyare ko bagikoisana erinda nyare ko bakomurusi omwanchoye asengendu naho niba kamaremo asoko mugwene lyo mungino naho yamaremo chingo kana abwate chiamba na abwate wana bondiga tigo nimbwate mwana wasome sukuru wana batigete sukuru asinge yo buluidogo na ntomanye tinga kitora moeni asenye njonto bwati bese nyagitari kere asale boni ngakira ali tuko epiringo tirere libweli ya mocheri bono ogosaba konene gukiasi amateyo ngokiasa abantu babwato koganyo kuya nabo igo abarai banyare ko bagwesokiri ko batisia anene familia yo na kweneke buna omwanchu abo nyare ko bagakwenigwa asenchira ya maskani abasani abaya batokonye togosaba mubungo ito cyafete nyakundi toche nyororo ya minto na romo MCA togo chatonya toto momaima bali bonsi barange nere bamotebi basukiwe bato babeko kwa boko batokonye cyabete gaki toikanga eno mubunge twagirite chikura ninchu tokonye ekenyoro giastige ito kya eronge gaiga turusho mongroria aria ese goitere serie tariao ine ayegabana kore mate gabu gaki tunyura ngeronga ntubwato muchando na kitwa gwakirite chikura tuinyoro tokonye Kuripotiri katasini Kiandizi TV kuri kenyero kia mayongo imeye wodi ya Monyerere bunge ya Kitutu Chache North ya county ya Kisii Elitera na Josephat Amisi.